Хьаьжжи бутт хӀун бу иза? И хӀунда дина цара гӀурбаш? Бежанаш хӀунда яйа цара, уьстагӀий хӀунда яйа те цара? Кхетий шу? Хаттар дуй шу цхьаьний? Цу яхчунах вообще кхетий шу, цу дийчунах кхетий шу? Куьйгахь лайла кхетча. Вопрос дийца пуршмал вали прямой. Эхь хета ца оьшу шуна. Вай кхузахьа и эхь хеташ хилчахьа, вайна Дала а бохург кхетар дац вай, пайхамар бохург кхетар дац вай, вай гӀиллакхашех кхетар дац вай, вай Ӏадатах кхетар дац вай. ТӀаккха вай чубоьжна болх хуьлу-кх вай. Кхетий шу? Эхь хеташ хилча, ца Ӏема-кх и хӀума. Вай нахана юккъехь ял долу хӀума вай ма-аллара хӀинццехь хӀун дара? ГӀовша ма кхеттехь ле, хӀара мичара ву хаьий хьуна олий, гӀонаш диканехь дуй хьуна, хӀара эццера ву шуна, хӀокхуьнан цӀе хӀара ю шуна, хьенех-минех хир ву шуна олий. Алхьамдулиллах. Дала Къуръан чохь боху-кх вайга: «Я айюхаллазина аману». ХӀай иман диллина болу нах, боху Дала Къуръан чохь. «Иттакъуллаха хьакъка тукъатихӀ». АллахӀах кхоьруьйтуш шу кхера ма-деззара. Оцу кхера ма-деззарах ма ду вай дин довзар а, вай гӀиллакхаш довзар а. Вай Дала хаза, хазнех санна чӀогӀа хаза делла гӀиллакхаш ма ду вайн Дала. АллахӀ Дала вайна делла хаза гӀиллакхаш ду. Кхетий вай? ТӀаккха «хьакъка тукъатихӀ ва ла тамутунна илла ва антум муслимун», боху АллахӀ. Шу лечу хенахь даларний ма лойла шу, бусалбанаш долуш бен аьлла. А бусалба бохург хӀун ду техьа хаа ма дезий суна хӀинца? Дала лечу хенахь шу дала ма лойла боху бусалбанаш долуш бен. Бусалба бохург хӀун ду? И хаттар диний аша шайн цкъа а? А? Дика ду, ас сайгара жоп лур ду шуна. Сайгара жоп лур ду шуна. ХӀара хьаьжжи бутт бу. Хьовсал? «Инна Ӏиддаташ шухӀури Ӏиндаллахи исна Ӏашара шахӀра», аьлла-кх Дала Къуръан чохь. 12 бутт бу-кх Далла гергахь беттанашех, 12 бутт бу боху. Исна Ӏашара бутт бу боху, минхӀа хьурум, царах Дала хьарам бина баттанаш бу боху, хьажахь. АллахӀа хьарам бина баттанашех биъ бутт бу боху. Царах хьарам бинарг муьлхарг бу? Хьажалаш, Зулкъиъда бохург бу, Зулхьиджа бу, Мухьаррам бу. ХӀинца вай Зулхьиджа бохуш болу буттан юккъехь ду-кх вай хӀинца. ХӀинццехь дуй хьуна гӀурбаш деш ду-кх вай, хӀинца а гӀурбаш деш ду-кх вай. ТӀаккха хьарам бина бутт бу хӀара, Зулхьиджа бохуш бу бутт, хьаьж деш бу бутт олу вай дайша, кхин хӀун олу? ГӀурбан бутт олу вай дайша кхунах. ТӀаккха вайн хаьа хӀара хьурмате бутт буй, хиъна-кх вайн, хиъна. Цул хьалхара хила болу бутт Зулкъиъда бохург хьурмате бутт бу, хьарам бохург хӀун ду, ларбан безаш бу-кх вай, хьарамнаш ца леладеш, ларбан безаш бу-кх вай, кхетий шу? ХӀа? Хьарамнаш ца леладеш. ТӀаккха кхин муьлхарг бу? Мухьаррам бу-кх. ХӀара бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Мухьаррам бутт бу дӀаболуш. Кхетарий вай? Зулхьиджа дӀабаьллачул тӀаьхьа Мухьаррам бу. Юха цул тӀаьхьа хан яьллачул тӀаьхьа Раджаб бу-кх, ШаӀбанний, цу юккъехь дуй хьуна, Раджаб бу-кх, ШаӀбан бутт дӀабаьлча. ШаӀбан хилале хьалха Раджаб бу-кх бохуш. Кхетарий вай, ШаӀбан бутт хилале хьалха Раджаб бу-кх бохуш. И Раджаб бутт, иштта биъ бутт Дала хьарам бина бу-кх вайн. Ткъа Ӏарбоша хӀун деш хилла цу заман чохь, вай дайшна хууш хӀун хилла? Иштта, масала, хьан маша ду хьан? Хьуьллачун. ХӀа. Иштта хьан хенахь, волчу хенахь, приблизительно, 10 шо кхаьчна дуьйна баккхийчу нах царна, иштта баккхий нах буй, царна лелаш хилла ван со. Иштта доттагӀий хилла ван со. Цара шайн доттагӀа вина лелла ван со. Со доьшуш волу дела. Кхетий? Доьшуш волу дела. ХӀун дешара? ХӀара йоза дуй, хӀара бусалба йоза бай, Ӏарб йоза олу хӀокхунах. Бусалбин Ӏамош хилар бахьана долуш. ТӀаккха цаьргара суна гӀиллакхаш Ӏемма. Сан цунна пайда хьаэцна-кх ас. Со сайн хенара долу берашца со ловш хиллехьара, суна цаьргара долуш долу хӀума Ӏемар дацара, цаьргара болуш болу пайда буй, Ӏемар бацара. Со цаьрца левзина, ну кхаьргара пайда эцна ас, баккхийчаьргара. Кхетий шу? Шуьга ма ловза ма ца боху, цхьаммо ца боху. Шуьга хӀун баха? Пайда болчуьнгара пайда хьаэца баха. ХӀинца кху махка даьхкиний вай, кху махкахь муха хила дезаш ду вай? Пайхамарс хьадисангахь аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамарс хӀун аьлла хьадисангахь? Накхармоз санна хилалахь аьлла-кх. Кхетий вай, накхармоз бохург хӀун ду? Моз доккхуш болу моз буй, цо цӀена долуш долу зезагаш дац, цу тӀе а боьдий, и мозно цӀена дерг хьалахь доккху. Боьха меттигаш ма ю цу арахь, юй? Юй боьха меттигаш? Ю. И боьха меттиг хӀу и моз дахьий цо? Я цӀена метте дахьа цо и моз? ХӀа? Мичара дахьа моз цо? ЦӀеначе дахьий цо иза? ЦӀеначе. ЦӀеначу метте хьан ма долу цуьнан и моз? ТӀаккха дика ду. Амма пайхамар цо боху муъмин саг, бусалба саг, оцу накхаран мозах тера ву боху. ХӀунда цӀена дерг бен ца лахь до цо боху. Оцу баккхийчу нахагахь гӀо дала хӀума хила йиш юй? Йиш ю де, дерриге а хила йиш ма яц цаьргахь гӀо хӀума. Аша шуна цаьргахь гӀалаташ гичахьа, аша цаьргара пайда оьцур бац. Кхетий вай? Суна оцу баккхийчу нахагахь гӀалаташ гинехьара, или сайн устазашкахь аса Ӏамош долу, Ӏилма Ӏамош волу устазаш буй, цаьргахь суна гӀалаташ суна гуш хиллехьара даима, суна цаьргара пайда эца хала хир дара-кх. ТӀаккха суна цхьа правило ю-кх дӀахӀоттийна Делан Элчано. Правило бохург ду, муха лела веза сан дахарехь аьлла, кхетам белла-кх суна сан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна а белла цо иштта. Накхаран моз санна хилалахь, массанхьара дика-дика хьа а лахьуш, моз далахь, хьо дӀакхаьчча моз хилийта боху хьоьга. Кхетий вай? Амма ма хилалахь боху мунепакъ стагах санна, керста стагах санна тера ма хилалахь. ГӀалаташ лоьхуш, гӀо дерг лоьхуш ма хилалахь. Недостаткаш олу цунах, гӀалаташ лоьхуш ма хилалахь боху. ГӀалаташ доцуш мила ву? Ша верг ма ву вай гӀалат лоьхуш, адамаш ма ду вай. Вай маликаш ма дац, вай яа ю, вай мала молу, вай дӀа а дуьйш, дӀадийшча гӀалат долу вайга, самадевлча гӀалат долу вайга, яа муьуш гӀалат долу вайга, долу вайга гӀалат. ГӀалат бохург ду хаьий шуна? Ца хаьа, маьӀна даккхийша тӀаккха. Ошибка ду. Файл, файл боху, файл. Кхетарий шу? Вот. И гӀалат хуьлу вайгахь нагахь санна, и гӀалат бахьана долуш, суна хьенех-минех, хӀа, ца оьшу оцуьнгахь и ду. Вай и доцуш цхьа а ма вац вай. Оцуьнгахь цхьаъ ду гӀалат, вукхуьнгахь цхьа ши гӀалат ду, вукхуьнгахь кхо гӀалат ду, тӀаккха аса цуьнгара пайда ца оьцуш Ӏийр ву техьа со тӀаккха? Ткъа сан дахар мича даха деза тӀаккха? Цхьа а учитель хила ма ца веза тӀаккха со. Со маликашкахь Ӏилма хьийза ван веза везий? А маликаш Дала нурах кхоьллина ма ду. Со царна тӀе ваха аьтто ма бац, суна гуш ма дац уьш. Кхетий шу? Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик хилла гуш. Цуьнан догӀуш хилла иза. Цуьнан догӀуш хилла иза. Дала цунна доуьйтуш хилла иза. Ӏилманца, вахьйанца. Амма вай аьтто ма бац маликашкахь Ӏилма хьийза. Вай пайхамарш ма дац. ТӀаккха хӀун до вай? ГӀалаташ долчуьнга цуьнан гӀалат Ӏадда дуьтий, имам ШафиӀис олуш хилла-кх, везан Дела олуш хилла-кх, хьажал, шела воккхачул а хьажал, шела воккхачуьнца муха хуьлу шу имам ШафиӀ гуш дуй шуна? Везан Дела, суна цуьнан гӀалат ма гайталахь олуш хилла-кх шен устазе. Шен Ӏилма оьцуш волу. Хьоьл цхьа элп сов хууш хилча воккха сага, воккханиг хьоьл цхьа элп сов хууш, цхьа жима хьоьл сов хууш хилча, ахь АллахӀе деха деза: везан Дела, сан устазангахь, сан Ӏелам сагигахь, или дуьйхьа сан имамангахь суна гӀалат ма гайталахь, къайладаккхалахь, сатохийталахь соьга, цуьнгара пайда эцийтархьама. Кхетий шу? Даже дукха керста саг вуй, цуьнгахь пайда балахь вайн цхьа профессия эца. Профессия ю шуна, шуьйцург. Специализация профессии. Иза эца дезаш ма ду вай. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и вийца гӀерташ ву со уггаре хьалха хӀинца. ИбрахӀим-пайхамар масал ду вайна шен кӀантаца, ИсмаӀилца. ХӀан, кхузахь ИбрахӀим-пайхамар ву кху агӀор, ду вай, кху агӀора ИсмаӀил ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун дина цара, хӀун масал гайтина цара, хӀокху Зулхьиджа баттахь гӀурба дар масал цаьргара хьаэцна-кх вай. ГӀурба дар масал дуй, цаьргара хьаэцна-кх ИбрахӀимагара, цуьнан кӀантера. Хезий шуна, и цӀераш хезий шуна? ИбрахӀим, ИсмаӀил. ИбрахӀим-пайхамарна Дала гӀан гайтина-кх. Цо аьлла-кх, шен нагахь санна урс хьаькхначул тӀаьхьа эмкалшна, цо аьлла хилла-кх, Далла чӀогӀа муьтӀахь волуш пайхамар хилла иза. Дела чӀогӀа дукха везаш хилла ИбрахӀим-пайхамар. ТӀаккха цо аьлла-кх, сан кӀант хиллехьара, иза дуьхьа хьан дуьхьа дӀалур ма вара ас, аьлла-кх цо. АллахӀан дуьхьа дӀалур ма вара. Эмкалш дӀайоьлча, ша иза а лур ма вара, аьлла-кх. ГӀурба дийр ма дара ша. Дика ду. Дала и зийна ИбрахӀим-пайхамар. КӀант велла Дала цунна, цуьнан кӀант хила ма ца хилла. Вайна ма хаьа дуй хьуна, вайга ма ца боху, и хӀумаш леладе хӀинца ца боху. Вайга урс тахана, урс хьакха боху вайга. Амма вайга гӀурба муха де боху дайшка тахана? Дайшка, наношка гӀурба муха де боху вайга тахана Дала? Хьайн бер а, хьайн кӀант, хьайн йоӀ а ИбрахӀим-пайхамарца ма кхиавара а, Далла муьтӀахь волуш, пайхамар муьтӀахь волуш, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, гӀурба дехьа боху царна. ГӀурба ду-кх иза. Гуш дуй шуна гӀурба муха ду? Вложиться дехьа боху, вкладывать дехьа хьайн доьзална, ийманехь, исламехь и волуш, производитель и волуш, Нахана пайда бер болуш, бусалбачун, керстачун пайдехь хир волуш иза. Бусалбачунна а, керстачунна а, хьайбана а, акхарона а пайда хир бу-кх цу бусалба стагах. Гуш дуй шуна? ИбрахӀим-пайхамарах бел болу пайда тахана халкъо оьцуш бу-кх пайда. Халкъо оьцуш. Макка хьажа, Макка. Цуьнан зуда дуй хьуна ХӀажар, цо хьа а оьций шен хӀусамнана цхьа зуда, ХӀажар царна Мекке воьдий цигахь юьту цо иза. Мекка цара йиллина ю-кх. Хьажал, мел бусалба нах бахана цига, хаьий шуна хӀинца? Мел ял ю ИбрахӀим-пайхамарна, цуьнан кӀантана, цуьнан зудчунна и Макка йиллина йолчу? Мел ял ю? Ас дуьйцучух кхеташ дуй шу? ТӀекхуьй шу? Ца кхеташ дика, хатта мегар ду шуна, переводчик ву шуна. ТӀаккха ИбрахӀимс, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнана а оьций, иза ХӀажар бохуш хӀусамнана хилла цуьнан, иза дехьа важа хӀусамнана Сара бохушиг Палестин бохуш бу махкахь юьсу. ТӀаккха гена йоккху цо, ши зуда йолу дера, гена йоккху цо мелла а дуьхьал. ХӀунда аьлча Сара дуй хьуна доьзалхо хуьлуш ца хилла, амма ХӀажари доьзалхо хилла хӀинца ИсмаӀил. Ревность чӀагӀъелла-кх, Сари ревность чӀагӀъелла-кх, дийцар хьалхе дуьйна дийцар ду цигахь, делахь дуй хьуна, ревность чӀагӀъелла и цунна тӀера дӀадуьйлур ду хӀинца. ТӀаккха цига дехьаваьккхинчул тӀаьхьа тӀаьххьара ИсмаӀил хӀокху агӀор Меккехь ву-кх хӀинца вуй. ИсмаӀил Дала ваийташ пайхамар хилла Меккехь Ӏаш болчу Ӏарбошна именно Дала велла хилла-кх иза. Ӏарбош хьан? Мекканский, Меккера Ӏарбош. ТӀаккха и ИсмаӀил, Ӏалайхиссалам, воккха хир волавеллачул тӀаьхьа, ИбрахӀим-пайхамар цхьана хенахь чӀагӀо йина-кх ша гӀурбаш дечу хенахь, шен доьзалхо хиллехьара, и доьзалхо хьан дуьхьа дӀалур ма вара ша, верность олуш цхьа хӀума ду-кх, чӀогӀа муьтӀахь хилар АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. Иштта хилла и пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар. Вайга тахана иштта хила бахий? Ца баха. Вайга Дала вай доьзал ийман чохь, ислам чохь, гӀиллакх тӀехь, хаза вешан Ӏадат лардеш а, вай дин царна догӀуш долу Ӏадаташ ду вай шорта хаза долуш. Уьш дийца а, дин Ӏамош волу, кӀорге дин Ӏамош волу саг бен кхетар вац, мел чӀогӀа хаза Ӏадаташ ду вай. ХӀунда аьлча шариӀато хӀун боху вайга, бусалба дино хӀун боху? «الأصل في العادات إباحة» боху. ШариӀатан в основе Ӏадаташ дозволено ду-кх. Нагахь санна цхьа хьарам хӀума дацахь билггал Дала, пайхамар бохучун дуьхьал догӀуш. Ӏадаташ дозволено ду-кх в основе. Основа чего? То есть оьрсийн маттахь олуш ду шуна аса. Ша бух, дин бухангахьа хӀун ду? Ӏадат магийна ду-кх вайна, шарӀан дуьхьал догӀуш дацахь цхьа Ӏадат хьалаьцча. Шадерг мегаш муха хир дара кху чохь? Шуна шадерг дӀахӀоттича мегаш ду-кх кху чохь, дуй? Цхьа хьуьлла, цхьа сонехь цхьа ду-кх цхьа ца мегаш, бусалба динца догӀуш доцуш. Мусор ю-кх, допустим, дӀаяккхийча, бусалба динца догӀуш доцуш. Кхетий шу? Иштта ду Ӏадат. Кхетарий вай? Дика ду, шу кхетта, алхьамдулиллахӀ. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна гӀан го-кх, цхьаъ го, шозза го, кхузза го, кӀант кхиъна ваьлла, ахь ца аьллера ду АллахӀига, гӀурба дийр дара сан кӀант царна дуьхьал, хьан дуьхьа дӀалур вара аса аьлла. Кхетий шу? ТӀаккха ИбрахӀимас олу шен доьзалхочуьнга: «Хьуна хӀун го сан кӀант?» олу-кх. Кхетарий вай? Цо олу-кх шена го аьлла. ТӀаккха дика ду, Дала бохург кхочушде олий, хьовсал, и доьзалхо мел чӀогӀа кӀант ву иза. Мел чӀогӀа кӀант ву, мел чӀогӀа доьзалхо ву иза, шен дега олу-кх цо: «Хьайна Дала тӀедиллинарг кхочушдехьа», олу-кх, «хьайга Дала бохург дехьа», олу-кх. МуьтӀахь вуй и чӀогӀа? ХӀа? Ца боху цо, папас, уффай, ма кӀордина суна. Мама, ма кӀордина суна, ца боху цо. Хьайга АллахӀа бохург дехьа, боху цо. Шу хӀунда делла? Шу хӀунда делла шу дешна-наноша, хӀунда делла шу Дала? ХӀа? Дела цхьаъ ве аьлла. АллахӀ хаставе аьлла. Делан динехь долуш долу гӀиллакхаш дуй вай, вай къомехь ду и шортта и гӀиллакхаш. Вайн хиъчхьана, вай жайни чу хьаьжчхьана, вай къоман чохь ду и гӀиллакхаш. Ну, вай диццина ду и шортта. Вай диццина ду иза. И кӀорге чу хьоьжуш буй, царна гуш ду уьш. Масалан, цхьа гӀиллакх эр ду-кх вай. Воккхаверг ларар, жимачуьнца къинхетаме хилар. ХӀинца ас иштта хӀунда дуьйцуш ду? Вай цигахь дуьйцучу хенахь, ас сиха ма дуьйцу, ас дуьйций? Иштта хӀунда дуьйцуш ду ас? ХӀокхеран Ӏалашо йолу дера кхузахь дуккха а. Кхетарий вай? Дика ду. Пайхамаран хьадисангахь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь далий хьадис ду шуна иза. «من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا فليس منا», боху. Нагахь санна воккхаверг лоруш а вацахь, жимачуьнца къинхетаме а вацахь, тхох вац-кх боху. Кхийтарий вай? Хьажа, воккхаверг чу веана, хьо тӀе а кӀалваьлла чохь Ӏуьллуш ву. Воккхаверг чу веана, хьо цуьнан терго еш вац. Я дада, я мама, я воккха ваша чу веана хьан. ХӀума оьший техьа? ХӀун ду техьа? Сагатдан дезаш ма ду вай, дуй, уьш чу баьхкича. Арара чу вогӀуш ву, къа а хьегна, бала а хьегна, цхьа сингаттам хила там бу цуьнан, я болх бина чу вогӀуш хила там бу иза. Бала боцуш тӀекӀалваьлла чохь Ӏаш хилча доьзалхо новкъа догӀур дуй иза дена-нанна? Новкъа догӀур дуй иза дена-нанна? Хьажа, со къа а хьегна хьан вогӀуш ву, айроккху чохь дона диван тӀехь вижина Ӏуьллуш ву, цхьа хӀума деш вац-кх. Я доьшуш вац хӀара, я Дела хьахош вац хӀара. ТӀекӀалваьлла, телефон чохь Ӏаш каро-кх шен доьзалхо. ТӀаккха дас ойла йир ю-кх, ас хӀун ду кхобуш вара аьлла. Нанас ойла йир ю-кх, ас хӀун до берах аьлла. Ойла йирий? ХӀара-м ас сайн чохь кхуьуш верг сайн мостагӀа ма ву аьлла, ойла йир ма ву. Ойла дагайогӀур ю-кх, дӀа ца алахь. Хьажа дуй хьуна, оцу дас-нанас шу лардан гӀерташ, шуна хилийта гӀерташ, шу меца ца хилийта гӀерташ, къахьоьгу цара. Шайн са дӀадала кийча хуьлу-кх и дай-наний. Шайн са дӀадала кийча хуьлу-кх и дай-наний. ТӀаккха юккъе а доьзалхо, хьажа, ламаз деш вац шен хенахь. Хьажа дуй хьуна, Къуръан Ӏамадан бала кхочуш вац-кх. Хьажа дуй хьуна, Дела хьахочарах вац-кх. Дада чу вогӀучунна дуьхьал вогӀуш вац-кх. Мама чу йогӀучунна дуьхьал вогӀуш вац-кх иза. ГӀиллакх ма ду иза. Воккханиг ларар ма ду и, Делан Элчано ма аьлла, хӀинца вайга ма элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккханиг лоруш вацахь, шайх вац-кх шуна аьлла. Жимачуьнца къинхетаме вацахь, юха мамас ма ца бохург, хьан воьлла 100 килограмм гали хьалаайбала ма ца бохург, я папас ма ца бохург. Хьо жима волу де, хьо лар ма во цо. Къинхетам ма бо цара, бой? Бо дера. Хьоьга ца такхалуш ерг тӀе ма ца вилла цара хьуна. Гой шуна, уьш къинхетаме хуьлу шу царна, аш шу царна къинхетаме, лараме а ца хилахь, хӀун хуьлу цунах? ТӀаккха шу доьзалхо буй, шу тӀекхуьуш йолу поколение, шу доьзалхо, шу царна муха хир бу уьш? Уьш кхин а хуже хир бу шуна шу царна. Шу тахана шайн дайшца, наношца царна иштта хилчахьа, шу тӀекхуьуш йолу чкъор дуй, шу доьзал. Уьш кхин а хуже хир бу шуна шу царна. Шу дас-нанас боху шуьга, варийлаш, арахь вогӀуш воккха стеган некъ ма хадабелаш. Воккха стаг вогӀучу хенахь сигаьрка ма гайталаш. ХӀара ма гайталаш, важа ма гайталаш, шайгара дуьйна гӀо гӀиллакх ма гайталаш боху шуьга чохь. А, имсо мила ву ца хаьара, хӀума дацара иза. ТӀаьхьарчу заман чохь. Цхьаберш талха болабелла, шаберш ма бац талха, хӀара-м дика бераш ду йош-м. Уьш маьждиге богӀуш берш дика берш бу. Маьждиге богӀуш берш дика берш бу, Дала мукъалахь дуй. Ткъа маьждиге ца богӀуш берш балахь хир бу, школехь хир бу, доьшуш хир бу, уьш цхьана агӀор мукъа хир бац. Делахь маьждиге оьхуш хир бу-кх уьш, Дала мукъалахь. Оцу маьждиг чухула арабевлла бу дика нах, даима маьждиг чохь кхуьуш бу дика нах. Маьждиг хӀун ду ша, маьждиг хӀун ду? Маьждиг Делан цӀа ду-кх иза. АллахӀ волчуьнга вогӀуш ву хьо, хьошалгӀа де. АллахӀ волчохь хуьлуш ву хьо. Оцу маьждиг чоьхьа волушехь ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀарехь лаьтташ маликаш ду-кх боху. Хьо чоьхьа волушехь списки дӀавазо-кх хьо. АллахӀа къинхетам бинчарах, гечдинчарах аьлла дӀавазабо. Хьо тӀаьхьависина чу вагӀахь дӀавазо хьо маьждиг чу веана де. Хьо кафе чу вахча ма ца вазо, ца вазой? Ресторане вахча ма ца вазо, ца вазой? Маьждиг чу вахча дӀавазо шу оцу маликаш. Юха жамаӀатехь ламаз дина маьждиг чохь, жамаӀатехь ламаз дина, оцу ламазехь тасбихь доккхуш хьо Ӏачу хенахь хьала ца гӀоттича, маликаш хуьлу хьуна тӀегӀоьттина, кхин а маликаш хуьлу хьуна. Хьуна доӀа деш, хьуна беркатца доӀа деш, хьуна къинхетамца доӀа деш, хьуна гечдарца доӀа деш. Ламаз динчул тӀаьхьа сиха ма ло. Сиха-м вац хьо. Срочно хӀума дац хьан. Чекхдаккха тӀаккха тасбихь хьо, срочно хӀума дац хьан. Кхетий вай? Ас дуьйцучух кхетий вай? Алхьамдулиллахь. Шу дикачарах ду цундела. Дала кхетам белла шуна. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар со аьлла шен кӀантига, ахь хӀун эр дара, кӀант, аьлла. Ца боху цо дуьхьа, хьавел. Дена хила мегар дац иштта. Тиран хила мегар дац да чохь. Муха хила веза? Дас ала деза кхетавеш. Кхето веза вай, вай бераш дуй, вай хӀунда деш ду и хьаьжж аьлла, и ламаз хӀунда деш ду аьлла, Кхетадан деза вай цунна. ТӀаккха царна цуьнан чам хуур бу-кх. Оцу хӀуманна чам ца хиъча, и мел чӀогӀа генара гуш хилча, и Ӏаж дуй хьуна, Ӏуьйра Ӏуьллуш бу-кх цхьа Ӏаж, масалан. И генахь бу иза. Пластмассо буй ца хаьа суна иза. Бууш буй ца хаьа суна. ДӀовш дуй ца хаьа суна. ХӀун ю ца хаьа суна. Ну, генара ма бу и. Чам кхаьччул тӀаьхьа цуьнан кхин хьал хуьлу шуна оцу ламазан. Оцу Дела хьахоран кхин хьал хуьлу шуна чам кхаьччул тӀаьхьа. Хьан ца даккхало и атта цуьнгара тӀаккха? И чам биц ца ло цуьнан. Вай олу-кх, жималлехь хилла болу чам кхин бу-кх олу-кх, дац. Оцу жималлехь чудиллаш ду яра дин. Ас ма-аллара, сан дедас а, Дала къинхетам бойла царах а, жима волчу хенахь 10 шо кхаьчча дуьйна дӀа иштта чудиллаш баьхкина суна. Жималлехь чудиллаш ду яра чудиллачу хенахь. ТӀаккха чӀогӀа лардо цара. Жималлехь чудиллича чӀогӀа лардо. Амма воккхаллехь атта дицло. Ӏарбоша олуш ду-кх: «العلم في الصغر كالنقش على الحجر», олу. «والعلم في الكبر», хин тӀехь яздина санна хуьлу боху. Ай, ала гӀертарг хӀун ду со? Ӏилма жима волуш Ӏамийнарг тӀулган тӀе яздина санна хуьлуш ду дуьсуш. Амма воккха хилча Ӏамийнарг хи тӀе яздина санна дӀадоьду боху атта. Воккха хилча яздинарг хи тӀехь, то есть. Яздинарг муха дара? Воккха хилча Ӏамош дерг иштта атта дӀадоьду боху. Юха-юха повторять дан дезаш хуьлу-кх иза, юха-юха. Цундела ИбрахӀима хӀун дина хӀинца шен кӀантаца хьовсал. Хьуна хӀун го тӀаккха, сан кӀант, аьлла. Дала боху кхочушдехьа боху цо тӀаккха. Ца боху цо: «Уффай, сан да. Со подставить ву-кх ахь», ца боху цо. Цхьаммо ма-аллара шен дега: «Валийлахь, хьан дега уффай ма алалахь, ма кӀордина суна аьлла дош ма даккхалахь. Эхь ду шуна иза. Эхь ду шуна, хьан дега ма алалахь, я хьайн нега ма алалахь. Оввай аьлла дош ма даккхалахь цӀаллиг цӀа». АллахӀа Къуръан чохь боху: «ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وصاحبهما في الدنيا معروفا». Хьайн дас-нанас цхьа хӀума де аьллачу хенахь, оввай-кх, ма даима кӀордина суна олий, ваха везаш, ловза везаш меттигаш хуьлу-кх шорта хуьлий? Вай оьцунах кӀелхьара юккъеваьккхина хьо цхьана вогӀуш ву-кх хьан дас-нанас. Валийлахь, оввай бохург дицделахь. ХӀунда дицдеш ду ахь, оввай бохург хӀунда дицдеш ду ахь? Даккхий къиношах ма ду иза. Хьан дений, нанний дуй хьуна, царна муьтӀахь хила везаш ма ву хьо, даккхий къинош ма ду, оввай ала йиш ма яц хьан. «وصاحبهما في الدنيا معروفا», боху АллахӀа хьоьга. Дуьне чохь цаьрца вехачу хенахь дикачу кепара вахалахь. Хьажал, хӀинца элира-кх вай, элирий, уггаре гӀолехь йолу вклад хӀун ю, дас-нанас вложить ца деш, мича деш ду? Шен доьзална вложить ду. Хьалха цхьана хенахь Казахстанехь болчу хенахь вай дайша дуьйцуш хеза хир ду вай массарна а. Вайна ца лаьа, вайна я вай доьзална и халонаш хьакхалойла, хьакхайойла, хьакхалойла. Хезарий кхузахь? Бисмиллах. ТӀаккха цу Казахстанехь хӀун хилла царна? Хало хьаьгий церан? Ну, тоьла а йоккхий, оцу тоьла чохь и семья бертахь Ӏийна-кх уьш. Кхетий вай? Оцу семья бертахь Ӏийна-кх. И да, нана, и бертахь Ӏаш, и доьзал ларбан гӀийтина-кх халонехь бохкушехь. Амма кхузахь, бохург ду сан, хӀинца вай Казахстанехь дац вай. Массанхьа меттехь, цӀахь, арахь, дехьа, сехьа, маршонехь бу. Даа а ду, мала а ду, иштта халонаш яц. Вай хӀун хеза? И зуда йитина ю-кх. И зуда цӀа яхийтина ю-кх. ХӀинца хьалакхуьуш ма ду шу. Кхана зуда ялае дезаш ду шу. Цхьа нехан чуьра йоӀ хьаялайо аша хӀинца. Нехан чуьра йоӀ хьаялайо. Уьш ваха теша а теший, дӀалуш ю шуьга йоӀ. Цхьа имам вала а вой, оцу имамига мах бе олий, оцу имамо мах а бой, хьаялайо аша йоӀ. Аша йоӀ хьаялийначу хенахь, уггаре хьалха хьажа везаш ма ву йоӀ ялочу хенахь. ИбрахӀим-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен кӀант ИсмаӀил воккха хиллачул тӀаьхьа зуда ялайо. Зуда ялайо цуьнан. Ну, и зуда дика ца хилчахьа, дас олу-кх, хьайн неӀарса хийцалахь олу. То есть цӀахь ца хуьлу кӀант, зуда хуьлу цӀахь, нус хуьлу цӀахь. И нус дика зуда ца хуьлу-кх. Дика зуда бохург ду, и йоьлхуш даим жаловаться деш, долуш долчу хӀуманна хам беш йолчу зуда хуьлу-кх иза. Шен долуш долу хьолан хам беш яц-кх иза. Даим цӀийзаш ю-кх иза, дац. Неблагодарный олу-кх цунах зуда. Ишттаниг, ИбрахӀима хӀун аьлла, хьайн неӀарса хийца алалахь аьлла. Шен несига хабар дӀатуху аьлла шен кӀантига. Цо и зуда йита а йитий, кхин зуда ялайо. Дика неӀарсах, Ай, и дика хӀусам ларъяр йолуш ю, аьлла цо. Оцу ИсмаӀилс. Вай дуьйцуш хӀара дийцар хӀунда дуьйцуш ду вай, ИсмаӀил, цигахьа дайша доьзалли, кхетий шу, воспитание олу цунах. Шу воспитывать деш дац бохург дац иза. Амма кхин а чӀогӀа воспитание хила еза вай оцу пайхамарши муха хилла. Вай цӀахь цхьана хенахьа баккхийчу наха дуьйцуш дуй хьуна, оцу дайша аьлларг чекхдоккхуша, дас аьллий, всё, чекхдаьлла олуша, иштта кхиош хилла цхьана хенахь. Дас аьлла, нанас ладугӀуш хилла, кхетий вай? Нанас ладугӀуш хилла, доьзалца ладугӀуш хилла-кх оцу дайша аьлла долу хӀуманна. ТӀаккха барт а болуша, и доьзал Ӏалаш болуш хилла. Амма нана дена дуьхьал яьлча, тӀаккха доьзал дена дуьхьал баьлча, хьалхаваьлла руководитель олу цунах, и корта дуй хьуна. Ахь корта тоьхна дӀабаьккхича дуй хьуна, хьо корта боцуш ма хуьлу хьо оцу хӀусам чохь. Кхетий шу? Корта боцуш хилча хӀусам чохь хӀун хуьлу? Корта боцучу хӀусам муха хуьлу? ЙоьгӀна хӀусам хуьлу-кх тӀаккха. Хуьлий? ЙоьгӀна хуьлий хӀусам корта ца хилча? Хуьлу. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамарса АллахӀ боху кхочушдан воьду иза, ИсмаӀил Делан дуьхьа дӀавала. ТӀаккха ИсмаӀил шен дена муьтӀахь волуш чекхволуш. Дала ялсамани чуьра ка боуьйту маликиг, ялсамани чуьра ка боуьйту. И ка, хӀа, яра ка бу хьуна, ИсмаӀилах гӀурба дан ца оьшу хьуна, хьо Дала уже проверить вина. ИсмаӀил а, хьо а, ИбрахӀим а АллахӀ проверить вина, на верность олу цунах. Хьо мелла а хьайн дош чекхдоккхуш ву. Кхетий вай? ИбрахӀим, ИсмаӀил АллахӀ проверить виний иза? Ихтибар, ибтила олу цунах. Зийна-кх АллахӀас. Зийна бохург ду. Чекхволу я ца волу нис? Вайна Дала делла дахар ду-кх. Да-нана ду, доьзал а бу-кх хӀинца. И доьзал деца-ненаца хӀокху дуьне тӀера Дала пайхамар ма-баххара, хӀокху тӀехьа и шен хьашт кхочушдина Далла дуьхьал боьду или ца боьду аьлла, Дала делла дахар ду вайна. Дала белла доьзал бу вайна. Дала делла дехне ду вайна, вай хӀун до вайна деллачух хӀинца аьлла, хаттар хӀотто вай хӀинца. Дала Адам-пайхамар ялсамани чуьра араваьккхинчу хенахьа, ялсамани чуьра араваьккхина, хӀокху лаьтта букъа тӀе заселить воккху. ХӀокху лаьтта тӀехь хуьлу-кх Хьаваи Адами. Ялсамани чуьра ара а доккхий, цара ма кхалла аьлла болу стомах кхаьллина цара, юха тоба до цара сразу, дохкобовлу уьш. И дохкобевллачу де Адами, Хьаваи хӀун доӀа ло цара, Къуръан чохь ду шуна доӀа. «ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين», аьлла. Везан Дела, оха тхайна зулам дина хьуна, ахь тхуна геч ца дахь, ахь тхуна къинхетам ца бахь, тхо зулам динчарах хир ду хьуна, ай тхо эшначарах хир ду хьуна. Эшна, убыток. ТӀаккха сразу дохковала веза ша латийна долу къан. Деца-ненаца дика ца хилча доьзалла, сразу дохковала веза аса дена-ненан тӀе а вахана. Мама, къинтӀера ялалахь, дада, къинтӀера валалахь, кхин соьгара дер дац хьуна и санна дерг. Цхьа оза дели хьоьгара, шолгӀа дала там бу хьоьгара. Ну, дохковала сразу, хьо валли дохковала, хьайн дай-наний къинтӀера даккха. Кхетий шу? Барт бина вай цу тӀехь? Бин? Алхьамдулиллах. ТӀаккха ИбрахӀимса, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант а, ша а зоькха дуй хьуна. Ка мичара баьлла хьовсийша, ка бац. Ялсамани чуьра беана ка бу-кх, ялсамани чохь кхиъна болу ка бу-кх. И ка бехьа дуй хьуна, хьо зийна ваьлла хьуна боху Дала, хьо имам хаьржина хьуна ша массарна бусалбачу нахана, Дела цхьаъ веш болчу нахана, массарна. ИбрахӀим-пайхамара Дала бохуш долу испытание олу цунах, зер дуй, оцу тӀехула чекхвалар бахьана долуш а, АллахӀа цунах имам вина-кх. Имам мила ву? Нахана масал ду и тӀаьхьахӀотта. Пример ю и тӀаьхьахӀотта бохург ду имам. Кхетий шу? Хало еачахьа, вохкалуш вац и имам. Хийцалуш дац цуьнан бух дуй, динан бух хийцалуш бац цуьнан, ша ма-барра, я гӀиллакх хийцалуш дац цуьнан, я бух хийцалуш бац цуьнан. Амма положение, ситуацига хьаьжжина фатва хийцало, хьал хийцало политически. Но имам хийцалуш ма вац тхуна. И бохург ду вай, цуьнан основа, цуьнан бух, динан бух и хийцалуш ца гӀур-кх. Кхетарий вай? Хьо миччана вахча, хьо имам хила везаш ву, хьо бусалба стаг ву. Хьо миччана вахча, хьо бусалба стаг ву, хьо имам хила везаш ву, хьо корабль чохь имам хила везаш ву, хьо кеман чохь имам хила везаш ву, хьо бусалба стаг ву, хьо лахара даржашна лаха дезаш вац хьо, хьо доьшучу хенахь лекхара дешар деша дезаш ву хьо. Хьо хила везаш вац хьо уборщик. Хьо хила везаш ву хьо хьаькам, массо а хӀуманна хьаькам, лекхахь хила везаш ву хьо. Хьо директор хила везаш ву хьо, хьо инженер хила везаш ву хьо. Лахара белш. Хьо меттиг ас нуй хьаькхча ма лой суна ахча бохуш дац, кхетий хьо? И болх бац хьуна безаш берг. И сийсаз белхаш ду уьш. Хьанал-м хир бу иза. Ну, сийсаз болх бу-кх, бусалба сагехь товш бац-кх иза. ТӀаккха имамгахь товш ма дац, но лекхара белхаш дан ма деза вай дечу хенахь. А лекхара болх муха бийр бу ахь кхузахь? Дешча бийр бу-кх. Цундела аса дас-нанас хӀун до? Къа хьоьга, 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 хьоьга дешийта гӀерташ, хьуна цхьа хӀума ца эшийта гӀерташ, оцу дас-нанас хьуна вложить до? Ахь хӀун до? Ца лаьа суна, ца еза суна, ца йоккху ас. Цхьа курс йоккху, ши курс йоккху, Ӏад дуьту-кх. Хьоьга хьан дас-нанас деша баха, хӀунда деша баха хьоьга? Хьо дика хир волуш, хьо лекхара хир волуш, лахара хир воцуш, сийсаз хир воцуш. ИбрахӀим-пайхамарс муьлха дарж даьккхина гой шуна? Испытание. Халонах чекхвала ма веза хьо, цхьана шарахь, деа шарахь, пхеа шарахь доьшуш, наб ца еш. ХӀокху гой шуна, музакарат олу хӀокхунах Ӏарбанах. КӀехьоьжуш, доьшуш, буьйсанна ца вуьйш, къахьоьгуш дуьйхьна. ТӀаьххьара цхьа пхи шо, 10 шо даьллачул тӀаьхьа, может, аспирантура яккха а, докторский яккха а. Мила хила ю хьо? Профессор хила ю хьо. ТӀаккха и шайла район, и шайла город хьуна гондахь хьийзаш хуьлу-кх. Хьан ала, хьан вола куьг таӀаде бохуш дуьйхьна. Кхетий шу? Кхетий шу, хӀун боху ас? А имам хила везаш ву хьо. Масала, хьуна ламаз хаа дан, хьуна Къуръан деша хаьа, хьо массарна хьалхаваьлла а ву, хьо профессор ву, хьо доктор ву, хьо инженер ву. Ма хила лахара. Ма вен хьо сийсаз, хьо бусалба саг ма ву. Ла илаха иллаллах, ал-исламу яълу боху шариатский правилас. Бусалба дин лекхахь хуьлуш ду хьуна, лахахь хуьлуш дац хьуна. Хьо бусалба ма ву, хьоьца бусалба дин ма ду тӀаккха хила дезаш. И бусалба дин хьоьца хилчахьа, и лекхахь хила дезаш ду и дин. Хьо лахахь уборкаш еш, горгам хьокхуш суна цхьанхьа гичахь, суна хазахетар дац-кх, масалан. Хьо бусалба ма ву? Ахьа ма боху, бусалба дин чӀогӀа ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала лекха ву, воккха ву. ТӀаккха хьо хилахь субхьанаху ва таӀала дин тӀехь, оцу дино хьоьга лекхара белхаш хьажа ма боху, лекхарниг харжа ма боху, ялсамани харжа ма боху хьоьга, лекхахь ма ю ялсамани, жоьжахати харжа ма ца боху хьоьга. Ца боху дино вай? Ялсамани яккха боху, боху, жоьжахати яккха ма ца боху, ца боху. Оцу ялсамани чохь кхин даржаш ду-кх, хьовсийша, Фирдовс еха боху Дала, Фирдовс. Фирдовсул аӀла еха боху Дала. Фирдовс ехалаш боху ялсамани чохь даржаш ду шуна. Аша дӀа а деана ялсамани чу даржаш а, хӀан, суна горгам хьаькхаш хи мегар ду, цхьа иштта ялсамани чохь цхьа угол мегар ю суна. Бусалба саге къамел дац, товш дац бусалба саге. Бусалба саге товш дац, цхьа угол мегар ю суна ялсамани чохь бу. И къамел ду. И эцу угли хьо кхочий, хьо кхин а дальше волу ор дон. Иштта дон цига ялсамани чохь. Кхетий вай? И лаххара долуш волу саг вац, даржа дерг ву, лаххара дерг. Цуьнан хӀун деза хьуна аьлча? Я Рабб, ор ду цо. Хьадис ду, дех хьадис ду иза. Я Рабб, хьуьлла диттан улле вахийтахьа со, ӀиндагӀ кӀел валийтахьа со, эр ду тӀаьххьара жоьжахати чу араволчо. ТӀаьххьара жоьжахати чу араволчо эр ду. Я Рабб, до дитта кӀел вахийтахьа со, ӀиндагӀ кӀел вахийтахьа, хиъ ма ду цигахь. Юха цул хаза дитт гур ду цунна дальше, и дитта кӀел ваханчул тӀаьхьа. Я Рабб, оцу дитта бухка вахийтахьа со бохуш, ма деза цуьнан, лекхара даржаш ма деза цуьнан, гой шуна. ТӀаьххьара неӀарса кхочий кхозлагӀа долу ялсамани хьалха деа дитт хуьлу-кх лаьтташ, доккха хаза долуш. Я Рабб, олу цо, цигахь хиъ мо ю, шен эцу ӀиндагӀ кӀелахь са а доӀий цо, ялсамани хьалха долуш доккха дитт бухахь са а доӀий. Я Рабб, олу цо, оцу ялсамани чохь гӀовгӀанаш ма хеза суна нехан, ялсамани чу нехан. Я Рабб, оцу ялсамани чу вахийтахьа со, боху цо юха. ТӀаьххьара жоьжахати чу араволчо олуш ду шуна. ТӀаьххьара мичара? Жоьжахати чу араволуш волу саго эр ду-кх: Я Рабб, сан Дела, ялсамани чу вахийтахьа со, уьш болчу вахийтахьа со, эр ду. Юха цу чу воьдучу хенахь АллахӀа эр ду-кх, цу чу воьдуш неӀарш йиллина, хьуна, эр ду, хӀокху дуьнен чуьра уггаре хаза пачхьалкхах, йоккхачу пачхьалкхах пачхьалкх ю хьуна, уггаре кхин иттуза чӀагӀйина, кхин иттуза чӀагӀйина, и пачхьалкх луш ю хьуна ша хьуна. Я Рабб, хьо соьх воьлуш ву, эр ду цо. Лайно эр ду-кх, Делиг дац. Я Рабб, хьо соьх воьлуш ву, кхаьрдаш ву хьо соьх. Со оццул къинош летийна, оццул хӀумаш лелийна волу преступник олу цунах. Кхетий? Со иштта, иштта а ма вара, хӀинца со оцу кепара дарже хьала ма ваккха, я Рабб. Ахь хӀун дуьйцу, муха олу, ахь хӀун дуьйцу? Кхаьрдаш ма вац хьо соьх, хӀай сан Дела? ХӀа, ша шен къинхетамца гӀоттуш ву боху ялсамани чу. Хьо угли гӀоттуш вац цо. Ахь ма хаьржа углиш. Хьовсийша тӀаккха вай углаш ца хоржуш, вай лекхарнаш хоржий, тӀаккха АллахӀна кхин а чӀогӀа ма деза иза. Лекханиг дезий Аллахьна? Аллахьна муьлха хӀумаш деза? Лахара хӀумаш деза, лекхара хӀумаш деза? Лекхарнаш деза. Болх Аллахьна лахарниг беза, лекхарниг беза? Лекхарниг беза. ТӀаккха доьзал диканиг беза Аллахьна или гӀобиг беза? ХӀа? Диканиг беза. Пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадисангахь. Дех хьадис ду иза дуьйцуш. Кхо хӀума, то есть кхо хӀума ду аьлла-кх, дӀа ца хедаш ял хуьлуш. ДӀа ца хедаш ял хуьлуш саг веллачул тӀаьхьа. Кхо хӀума ду аьлла, дӀа ца хедаш ял хуьлуш, цхьаъ царах хӀун ду аьлча, ийманехь кхиъна волу доьзалхо ву аьлла. Оцу дас-нанас къа а хьоьгий, оцу ийман чохь, ислам чохь, гӀиллакх чохь хир волуш волу доьзална шен са дӀалуш къахьоьгу цо. Буьйсанна лартӀехь наб беш вац и, Ӏуьйранна хьалагӀотти балха воьду и, нана воьду или, да воьду или, къахьоьгу цо и доьзалхо хилийта хаьттича. ХӀунда? ХӀунда оьшуш ду цунна? Ша вала ма веллехь, оцу каш чу ма виллинехь, а дас-нанас дуьйхьна сагатдо-кх. Аш шена доӀа дийр дарий техьа бохуш. Я Рабб, олу, ахь доьхур ду-кх хьайн дений, нанний, оцу боданий долуш долу каш чохь хир ву иза, да, нана, шийла долу каш чохь хир ву иза, может быть, гатта долуш долу каш чохь хир ву иза. Гаттонех хила там бу. А ахьа, хӀай сан Дела, къинхетам бе ахь сан дех, ненах, гечде ахь царна, даржах хьалабаккха ахь. Я АллахӀ, хӀара сагӀа даьккхина хьо ас сан дений, нанний тӀера. Царна хӀара сагӀа дӀакхачадехьа. Я АллахӀ, сан дений, нанний тӀера хьаьж де хьуна ас фарз дина долу. Я АллахӀ, сан дений, нанний тӀера Ӏумрат де хьуна ас. Хьажа, хӀун хили? Каш чохь хӀун хили? Каш доккха хили-кх. Даржах хьалавели-кх. ХӀун бахьана долуш ду иза? Оцу сагана ца хаьа, я Рабб, эр ду каш чохь волуш саго, хӀай сан Дела, хӀун ду суна хуьлуш дерг? Хьан доьзалхо хилар бахьана долуш ду, цо деш долу дика Ӏамалш бахьана долуш. Амма гӀо доьзалхо хуьлий, шен да-нана диций ду цо. Сужудехь, ламазехь шен ден-ненан доӀа деш хир вац цо иза, гӀо доьзалхо хилча. Кхетий вай? Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамалш дӀахеда аьлла, кхо хӀума доцучух аьлла. Ийманехь кхиъна доьзалхо воцчух. Оцу ийманехь волу доьзалхочо шен дений-нанний деш ду доӀа. ШозлагӀа дика хӀун ду? Ӏилма а Ӏамийна ахь, и Ӏилма хьоьхий ахь, и Ӏилма хьоьхуш ахь кхиош мутаӀеламаш бу, ийманехь, исламехь нах бу ахь кхиош. Цара хьуна эр ду-кх, цхьа иштта устаз вара тхан, тхуна хьоьхуш, тхо кхетош динехь. Я Рабб, эр ду-кх оцу мутаӀелимо, къинхетам бе ахь тхан устазашах, тхан белла болчу устазашах, тхан дика нахах, тхан эвлаяашах, къинхетам бе ахь, гечде ахь царна, даржах сов бахьа уьш, доӀа дийр ма ду цара царна. ТӀаккха церан дарж хьаладолу. Кхетий вай? ТӀаккха кхозлагӀнаш муьлш бу хӀинца? Дитт дойла ахь, тӀай дойла ахь. Кхетий вай? Маьждиг дойла ахь, школа йойла ахь, садик йойла ахь. И садик ахь йичахь, цу чохь ийманехь, исламехь бераш кхиий вай? Школа йий ахь, оцу школа чохь ду ийманехь, исламехь бераш кхиий ахь? Сад дий ахь, сад, диттанаш дийна. Хан садаӀа. Хьозарчаш цу тӀера диъчахь стоьмах, хьозарчаш. Хьуна цунах сагӀа ду-кх. ТӀай дича ахь, хьуна цунах сагӀа ду-кх. Хи далича ахь, хаза хи далий-кх ахь, хи доцчиг ду. СагӀа ду-кх, бусалбачо малахь, керстачо малахь, дӀа ца хедаш долу сагӀанаш ду уьш, кхетий шу? Амма вай цундела къахьега деза и хилийта. Хилийта къахьега дезаш ду вай. ИбрахӀим-пайхамар хӀун дина цундела, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант дуй хьуна, цуьнан чу вложить дина-кх ИбрахӀим-пайхамарс. Хьовсал, дас ша Далла муьтӀахь ву аьлла ца гайтинехьара, боху ас дайшига, ша Далла муьтӀахь ву аьлла масал ца гайтинехьара дас, цуьнан нанас ХӀажарс, нанас хӀун аьлла, шен майрачуьнга хӀун аьлла, ИбрахӀимига? Хьанна юьтуш ю ахь ша хӀокху махкахь, пана махкахь, Меккахь хьанна юьтуш ю ахь аьлла-кх? Хьан, ХӀажарс. Ша хӀокху ИсмаӀилца, жима бераца хьанна юьтуш ю ахь аьлла-кх ХӀажарс. Иштта яам дӀа а хьарчийна, хи чохь бурдюк олу цунах дац, кожаный бурдюк хи а ду, финикаш ю хьуна, яам ю кху хӀара, кхин даар дац кху. Ва кхин хӀума ца дуьту суна аьлла, хьанна юьтуш ю ахь ша аьлла хаьттина ХӀажарс. Цо аьлла, АллахӀана юьтуш ю хьо аьлла. АллахӀана. Хьовсийша? ТӀаккха аьлла ХӀажарс: «إذن لن يضيعنا الله», аьлла цо. АллахӀа тхо тӀаккха дуьтур ма дац аьлла-кх. Цул тӀаьхьа и мекка хуьлу-кх цунах. Цул тӀаьхьа мекка хуьлу дика зуда хилча. Цундела зуда ялочу хенахь харжа еза дика нана шен беран. Пхи парз эр ду-кх вай, дукха оцу дена тӀехь, и нанна тӀехь а. Уггаре хьалха зуда ялочу хенахь, ийманехь, исламехь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь йолуш йолу, эр ду-кх, хаза, хьайн томехь йолуш зуда яла еза ахь. Тяп-ляп яла ца еза ахь. Хьо цуьнца ваха веш ма вай, хьан цуьнца самукъане хир долуш дахар дуй? ТӀаккха и ялочу хенахь зуда харжа йиш ю-кх ийман, ислам, гӀиллакх. Юха цул тӀаьхьа хӀун ду шозлагӀа хила дезаш дерг? И зуда ялийначул тӀаьхьа, или кӀант хаьржинчул тӀаьхьа оцу йоӀана хӀун хила дезаш ду, шозлагӀа дерг хӀун хила дезаш ду? ХӀа? И доьзалхочун хаза цӀе тилла йиш ю-кх. Уггаре хаза цӀе харжа еза-кх. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза цӀе ю? Абдулла, Абдуррахьман, Абдулмалик, Абдулджаббар, шорта ю-кх и хаза цӀераш. АллахӀан цӀерашца хоттаделла, пайхамаршин цӀераш хаза шорта ю-кх уьш, юй? Ца оьшу Джонни, Монни бохуш цӀераш вайна ца оьшу. АллахӀана дукха езаш йолу цӀераш техка. АллахӀана дукха езаш йолу цӀераш ю аса шуьга юьйцуш. ТӀаккха кхозлагӀа дерг хӀун ду, оцу дена-нанна тӀехь дерг хӀун ду хӀинца? Дена-нанна тӀехь дерг кхозлагӀа хӀун ду? Ийманехь, исламехь и доьзалхо кхиор, гӀиллакх тӀехь и доьзалхо кхиор. Дена-нанна тӀехь ду-кх. Зуда ялар ма ца тоьа, хьуна зуда езар ма ца тоьа. Харжа езаш ю иза хьалха. Хьо базар вахчахь стом ма хоржий, ахь леран хоржий? И леран стом харжа ма харжара, ахьа дуккха хӀума ма хоржий, ахь бизнесехь бизнес ма хоржий, ахча налево-направо хьала ма ца кхусса. И зуда чӀогӀа леран харжа йиш ю-кх. ХӀунда аьлча хьан доьзал, хьан стом бу тӀекхуьуш болу. КхозлагӀа дерг хӀун ду вай элира хӀинца? ШозлагӀа дерг хӀун ду, цӀе тиллира вай цуьнан? КхозлагӀа дерг ийманехь, исламехь уьш кхиабар. Доьзалхочун хаза цӀе тиллар шолгӀаниг дара шуна, кхозлагӀа дерг ийманехь, исламехь кхиабар. Юха диъалгӀа дерг хӀун хьакъ ду оцу доьзалан дена-нанна тӀехь? Дена-нанна тӀехь хӀун хьакъ ду? ДиъалгӀа дерг дер ду оцу беранна вай професси ялар, специализаци ялар, и оцу харш чу ваккхар иза, лекхара дарже хьалаваккхар и доьзалхо, лекхара цуьнан Ӏалашо хилийта иза оцу доьзалхо дена-нанна тӀехь ду иза. Яккхий целаш хилийта цуьнан. Ма ве цуьнах дуьйхьна цхьа жунди эр ду-кх вай, эскархо, ве цунах Салахьуддин Айюби, ве цунах, ве цунах шайх Мансур, ве цунах, ве цунах баккхий имамаш, овлияаш бе царах. Кхийтий вай, даккхий даржаш хила дезаш ду. Ойла еза оцу хӀуманна. ТӀаккха дика ду, пхиъалгӀа дерг хӀун ду тӀехь оцу дена-нанна? ПхиъалгӀа дерг ду оцу дена-нанна тӀехь дика йоӀ харжар, хӀинццалц ахь муха хаьржира, хьуна муха гӀо дира хьан дас-нанас? Весет муха дора хьуна? Хьехар муха дора хьуна? Дика йоӀ харжар, дика кӀант харжар. Ийманехь, исламехь верг. ТӀаккха пайхамар цо боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь хьовсийша. Нагахь санна дас-нанас ийманехь, исламехь ши йоӀ кхиаяхь, и ши йоӀ маре дӀа а лахь, ийманехь, исламехь болчаьрга, гӀиллакхехь болчаьрга, хӀун ду боху, ялсамани ю боху пайхамарс царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамани хӀунда ю? Оцу дена-нанна хӀун дина ялсамани ю? Ши йоӀ ийманехь, исламехь кхиъна дерий? Ялсамани ю аьлла-кх. Да, ялсамани ю-кх, иза кхетий ду шуна, хӀунда ю? Я РасулаллахӀ, асхьабаш, кхо йоӀ ийманехь, исламехь кхиийча, кхо йоӀ кхиийча, ялсамани ю дена-нанна ийманехь, исламехь, ийманехь, исламехь болчуьнга дӀа а елча. Я РасулаллахӀ, цхьаъ, цхьаъ аьлла. Я РасулаллахӀ, йиша, йиша кхиийча а ду-кх. ХӀунда ду? Потому что, хӀунда аьлча, оцу зудчо дукха йолу внимание беран луш ерг хӀусамнана ю чохь. Оцу хӀусамнанас беш бу и къонахош. Дукха къонахош бинарш хӀусамнаной бу. Амма цхьа цӀийш хӀусамнанехь даима цхьа неблагодарный цӀийш и хилахь, цо хьуна цунах къонах вийр ма вац хьуна. Кхийтий вай? Цо хьуна гӀарчӀ аьлла накъост вийр ма вац хьуна, чохь накъост хир вац хьуна, шен гергарчу накъост хир вац хьуна, шен махкан накъост хир вац хьуна, шен къоман накъост хир вац хьуна, шен умматан накъост хир вац хьуна. ТӀаккха оцу зудчо еш ю школа олу цу мадраса чохь. Иштта кхиъна волу йоӀ ву, тӀаккха целла уммат хуьлу цу тӀехьа лаьтташ. Кхетий шу? И уммате ял дӀагӀуш ю-кх и воспитание йинчарна. Оцу дас-нанас кхиъначарна, оцу кепара. И ял цара дӀагӀуш ю, цундела ю шуна царна и ялсамани. Цундела дай-наний ответственный ду шайн доьзална хьалха. И доьзал ма-хиллара, ответственный олу цунах, жоьпалле Далла хьалха, оцу дена-нанна хьалха жоьпалле ду. Доьзал а бу дена-нанна хьалха жоьпалле. Иштта да-нана а ду жоьпалле Далла хьалха, оцу доьзална хьалха, хӀунда аьлча шен хеннахьа нийса захала эр ду-кх вай, нийса харжам бара тӀехь ду-кх вай массарна а. Со ваха-м вели, со кху чохь дийца шорта хӀума дара, делахь а дуй хьуна кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шуьга хаттарш дайтар ду вай. Маьждиге дозалла дуьйцур ду вай. Маьждиге дозалла вай дийцар, цхьа жима дуьйна, маьждиг чу веачехьа, маьждиге хьурмат а дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Маьждиг чу веачехьа, оцу маьждиг чохь къамелаш дан ца оьшу, ца мегаш долу къамелаш. Чу веача маьждиг чу телефон хьала а йоккхий, хӀун ду аьлча, играш ловза Ӏаш хуьлу саг. Оцу телефонаш чохь хьарам долуш, хьарам доцуш играш ду-кх. Хьарам дерш ду, хьарам доцурш ду. Хьо маьждиг чу веачехьа, ца мегаш долу игра хьо ловзуш валахьа, кхин а доккха къа латош ву хьо. ХӀунда маьждиг ца мегаш йолу меттиг ю-кх иза, хьуна хӀуъа леладан. Мегаш долу хӀума бен дийца мегаш ма дац цу чохь. Дела хьахорий, мегаш долу хӀума дийцарий бен мегаш дац маьждиг чохь. Игра хьа а латадой, чохь играш ловзуш Ӏаш ву маьждиг чохь. Хьо Дела хьахо веана ву маьждиг чу. Хьо къонах хила веана ву маьждиг чу. И телефон дӀа а яьккхина, собаре хила веана ву хьо маьждиг чу. Хьайн собар Ӏамадан веана ву хьо маьждиг чу. Телефон дӀа а яьккхи, хьажал хьайн мел тоьа собар. И телефон гой шуна, и кхин телефон гой шуна, масалан, пайда оьцуш йолу телефон юй, и оьшуш ю. Амма ца оьшуш йолу хӀума юй, ца оьшуш йолу, цо хьуна зе деш ду. ТӀаккха пайхамарс аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахьа, цхьана жумаӀа рузба дуьйцучу хенахьа, саг ван а веана, охьахиъна хилла-кх. Пайхамарс аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قم فاركع ركعتين», хьалагӀатта ши ракаӀат ламаз де аьлла, маьждиг хьурматан. Маьждиг хьурматан. И маьждига Делан цӀенош ду уьш. Аллаха буютуллахӀ аьлла цаьрах, Дала ларде бохург маьждигаш. Делан цӀенош тӀаккха хӀун хуьлу вайн оцу? ХӀун хьурмат ду цуьнан? Хьо маьждиге воьдуш хилчахьа, цхьа ког баьккхина ахь, дарже хьалаволу хьо, вукху когца хьо маьждиге воьдучу хенахь къа охьадолу хьан. Хьажа, къинах цӀанво хьо. Хьо гӀаш маьждиге воьдучу хенахь, хьажа, хьан хьал муха хуьлу? И машинахь воьдула, гӀаш воьдула. Хьан маьждиге воьдучу хенахь дарже хьалаволу хьо, къа охьадолу хьан, гой шуна, цӀанало хьо къинах. Пайда буй маьждиге вахар? Ахь жамаӀат ламаз дича маьждигехь хӀун хуьлу? 27 ламаз дина санна ял ю хьуна. 27 ламаз дина санна. И дац хьуна 27 фарз ламаз, хьуна тӀера долу бохург дац хьуна иза. 27 ламаз дина санна ял алсам ю хьуна боху, 27 ламаз дина санна ял алсам ю хьуна. Кхийтий вай? ТӀаккха иштта Ӏуьйра ламаз жамаӀате динарг боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь. Хьадис Бухари, Муслимс дийцина ду. «إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء», аьлла. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما حبوا», аьлла. Ай, пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза ду-кх Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз. Мунепакъ нахана хала ду и дан боху жамаӀатехь. Шайн ма хуьлу жамаӀатехь пхьуьйра ламаз дина а, Ӏуьйра ламаз дина а, я кхидолу ламазаш дина а цхьана жамаӀатехь. И жамаӀат бохург, хӀорш суна дукха беза, важа маьждигаш суна ца беза. Маьждигаш Делан цӀенош ду шуна. Дела и массеран а ву, Дела ме хьенан ву, массеран ма ву, Дела вуй? Хьенан минехе ма вац иза. Хьуьллиг многобожникаш хилла-кх дина, Делаца накъост веш болу нах, цара хӀун деш хилла? Финикий шен Дела вой, шаьш маца ма беллара дӀавууш хилла цара. И Дела вай бац вай буьйцург. Вай кхоьллина вай АллахӀ Дела ву вай буьйцург, кхийтарий вай? И АллахӀ Дела массеран ву вай. Цу АллахӀ Деле ду яра маьждигаш. Кхийтий вай? ТӀаккха и цуьнан маьждиге хьурмат лардеш, маьждиг чохьа эладита дан йиш яц. Эладита хьарам дуй? Доккха ду-кх. Доккха. Маьждиг чохь дича кхин а доккха ду-кх иза. Хьарам болуш болу Зулхьиджа баттахь дича кхин а доккха ду-кх иза. Хьо хьарам долуш долу игрехь ловзуш хилча, ша керстанал деш долу играш ду-кх оцу чохь. Суна гайтина ду хьуна. Керстанал деш долу играш ду оцу чохь. Оцу играца хьо маьждиг чохь ловзуш хилчахьа, мел доккха хила деза керстанал тӀаккха маьждиг чохь деш хилча иза. Мархи баттахь и деш хилча, мел доккха хила деза керстанал. ГӀурбан баттахь деш хилча, мел доккха хила деза керстанал. ИбрахӀим-пайхамарса шен кӀантаца гайта ма гайтина вайна, гӀурба бохург хӀун ду? Делан дуьхьа хьайна дезарг, и кӀант дукха везаш ма ву цуьнан, вуй? Делан дуьхьа дӀалуш ву-кх ИбрахӀимас иза. Ну, АллахӀан цхьа а кӀант ма ца оьшу, АллахӀан цхьа а жижиг ма ца оьшу вайгара. АллахӀ ма вац вай деш долу ламаз хьашт долуш. Хьуна оьшуш ду и ламаз. Хьуна оьшуш ду и гӀурба, хьайгара и писал дӀаяккха. Хьуна оьшуш ду и маьждиге ван, АллахӀан оьшуш дац маьждиге ван. Хьо кӀелхьарваккха веза ахь, хи буха воьдучуьра. Арахь дерг питана ду шадерг а, хьуна Нохь-пайхамаран заман чохь муха хилла ковчег? Юьйцуш хезий шуна ковчег? Ковчег хӀун ю хаьий шуна? Сафинат, ковчег. ХӀордкема. Цу тӀе ца ваьлларг вуй Нохь-пайхамаран заман чохь хи буха воьдуш хилла-кх, дакъаза волуш. Амма цу тӀе ваьлларг вуй иман диллина Нохьца декъала хуьлуш хилла-кх. Иштта тахана маьждигаш чу вогӀуш, Далла Ӏибадат деш, Дела хьахош, дин довза а гӀерташ, гӀиллакх довза а гӀерташ верг вуй, цуьнан хӀун хуьлу аьлча, декъала хуьлу-кх иза, хӀордкеман тӀеваьлларг муха ву Нохь-пайхамарца, иштта хьал хуьлу-кх цуьнан. ТӀаккха маьждиг как ковчег санна ду-кх, вай дакъаза долчуьра кху чу доху-кх вай. Кхетий вай? Кху чохь ткъа маьждиг чохь хӀун хуьлу? Кху чу даьхкича, масалан, маьӀ-маьӀне маьждигаш ду-кх, вайнехан маьждигаш ду-кх, хьайга дӀабуьйцуш болу маттах кхеташ долу маьждиге вахар хӀетте-ветте тӀехь догӀу. Рузбан боьлху цхьаберш пакистанский маьждиг, масалан. Ма мегар ду, мегар ду, сомалийский, пакистанский, церан ду-кх кхузахь. ДӀабуьйцуш болу маттах хьо кхеташ ца хилча лартӀехь, хьайн мотт буьйцуш болчуьнга хӀетте-ветте важно ду хьуна. ЧӀогӀа оьшуш ду хьуна хьайн маттах ладогӀар. Кхетий шу? ХӀунда? Хьан ненан мотт а хиъна хьуна, хьайн дин довза долу хьуна, хьайн нах бовза а белла хьуна. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боху: «Силатул архьам, гергарлонаш хоттадойла аша», баха. Гергарлонаш хоттадар парзах парз ду иза. Гергарлонаш лардан дезаш. Вай хӀинца дӀа кегадан долуш вай доккха къам ма дац и? Вай гергара хила там бу-кх вовшах. Кхетий вай? Кхетарий вай? Гергара хила там бу-кх вай. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гергарлонаш ларде боху вайга. Вай вукху лам букъ бетта долуш вовшаха, вай тӀаккха иштта кӀезиг долуш долу доцуш дуьсур ма ду вай тӀаккха. ТӀаккха оцу маьждиго хӀун до вай ма-аллара, хӀун до маьждиго? Дегнаш цхьаъ доккху цо. Дегнаш гулдоккху цо. ХӀокху такан чу гулча муха даш шадолу дегнаш? Вежаралла доккху цо, вежаралла доккху оцу маьждиго. Вежаралла до, мостагӀалла ца до маьждиго. Делан цӀа дуй, цо мостагӀалла ца до. Маьждиг со цига гӀур вац, хьенех минех ву, хьенех минех ламаз дан воьдуш ма вац хьо дукха вахарг. Хьо Далла Ӏибадат дан воьдуш ма ву. Кхетий хьо? Башхалла яц цига цӀераш дуй хьуна. Оцу маьждиган цӀе хьайна лаахь БМВ аьлла цӀе тилла. Кхетий хьо? Ну, Делан маьждиг ма ду иза. Хьайна лаахь хӀун знак йойзу шуна кхин? Тойота йойзу шуна? Йойзу, йойзу. Тойота аьлла цӀе тилла ахь цига дон. Ну, маьждиг Делан цӀе ду-кх хӀара аьлла. Тойота цӀе ю цуьнан? Шу кхеташ долу. Или норвежский маттахь, или кхин маттахь ду, кхетий шу? Или английский маттахь. ЦӀе тилла-кх аша. Ну, маьждиг Делан цӀа ма ду. Цу чу хӀунда воьду шу? Ӏибадат дан. ГӀиллакх хьаэца. ГӀиллакх хьаоьцу ахь маьждигехь. Вай гӀиллакхаш отдельно дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, Дала вай хан лахь. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамарса шен кӀант хӀун Ӏамийна цо, ИбрахӀим-пайхамарса хӀинца шен кӀантана? Дений, нанний муьтӀахь хилар. Зудчо хӀун гайтина, нанас хӀун гайтина? Майрачун муьтӀахь хилар. Изан, аьлла-кх цо, Дала тхо дуьтур ма дац хьуна. Ахь тхо Далла дӀаделла дуй тхо? ТӀаккха Дала тхо дуьтур дац хьуна. Пайхамар ву шуна хӀара. ХӀара пайхамаран зуда ю шуна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха тхо Дала дуьтур дац. ТӀулгаш юккъехь хи а доцуш, хи дӀа а даьлла, ХӀаджар, и ши лам буй, Сафа, Марва бохуш ву. Оцу юккъе дӀасаоьдучу хенахь, хила йоьхучу хенахь, оцу меттиг дуй хьуна Дала Жабраил-малик доуьйту-кх. Дала орца доуьйту шен оьшучу хенахь шен лайшна. Шен дукха безаш болчу лайшна Аллас орца доуьйту шуна. Вайна доуьйтур ду Дала орца шен, вай нагахь санна Делах кхерахь. Дайша Делах кхерахь, гуш дуй шуна? ИбрахӀим, ХӀаджар Делах кхаьрий? Кхаьрий уьш Делах? Алла бохург бохург ду иза. Алла бохург дар бохург ду иза. Делах кхерар. Кхетарий шу? ТӀаккха ИсмаӀил а дика хилла, цуьнан тӀаьхье дика хилла, цуьнан тӀаьхьенах Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ву-кх. Кхетий шу? ТӀаккха тӀаьхье юй, тӀаьхье чӀогӀа хуьлу дайша Делах кхаьрчахь. Суратул Кахф чохь ду-кх и дех аят ду далуш, ворхӀалгӀа да дика хилла церан, Дала тӀееана поколени юй, и ворхӀ поколенина ши бобер ду цигахь дисина, и ши боберийн пен хилла буха гӀаьттича, оцу пен бухара Хезарсий, Мусасий, Ӏалайхиссалату вассалам, цу бухара канз, сокровище хьайоккху. Цу тӀе язйина ворхӀ дош а хуьлу. Цу тӀехь ворхӀ дош ду, весет цӀе, ворхӀе де весет ду-кх. Дела цхьаъ войла ахь. Дела хьахавойла ахь. Кхетий шу? Дела цхьаъ войла ахь. Дела хьахавойла ахь. Дала ма баххара дара хилийта боху оцу ворхӀ дас. Деши свиткаш ю, тӀе язйина ворхӀ дош ду-кх. Делах кхера, Далла муьтӀахь хила, пайхамар муьтӀахь хила, ворхӀалгӀа дас дитина ду иза. Кхетий шу? Вай ворхӀалгӀа да дика хуьлий, цара къахьоьгу хаза нехан санна чӀогӀа, шен поколени дика хилийта гӀерташ. ТӀаккха шу дайша дика хуьлий, къахьоьгий цара? Шун чу вкладывать дой цара шу дика хилийта гӀерташ? ТӀаккха хӀун до? Шу поколени шу уьш а дика хуьлу тӀаккха. Кхетий вай? Аша къахьоьгий, шу поколенеш дика хуьлу, Дела цхьаъ вар тӀехь хуьлу, гӀиллакх тӀехь хуьлу, гӀуллакх тӀехь хуьлу, вай къам лардар хуьлу. Кхийтий вай? Реза дуй вай цунна? Барт бина вай тахана? Къахьоьгий вай? Къахьега реза дуй вай? ДӀа ма дийшина шу цхьадерш. Къахьега реза дуй вай? Хьанна тӀе дӀадуьйло вай тӀаккха? Ислам дин довза деза вай. Кхийтарий вай? Ислам дин довза деза вай. Оцу ислам дин чохь шадолу гӀиллакх ду-кх шуна. Оцу ислам дин чуьра арадолуш ду шуна дерриге нур. Оцу маьждиг чохь кхиош ду шуна, хӀара маьждиг цӀена латта дезаш ду-кх шу кху чохь хӀинца. ХӀара маьждиг гуш дуй шуна? ХӀокху чохь нех карийта ца еза-кх аша. Ши кху чу ма кхаьччехь, сразу нех юй яций, порядок юй яций, цӀена дуй даций, хьовса дезаш ду-кх шу къаьсттина шу. Кхийтий шу, къаьсттина, кегий нах. ТӀаккха баккхийчара более доккха Ӏуналла до-кх. Кхийтарий вай? Баккхийчара более доккха Ӏуналла до-кх. ТӀаккха маьждиг чухула дальше развиваться до-кх, программаш кхойкху чухула, маьждиг чухула. Кхийтарий вай? Реза ду вай программаш? Ислам дин дойш. Кхийтий вай, ислам дин дойш. Программаш реза дуй вай? Дала мукъ лахь, бӀаьсте йолчу эми еза вай. Кху тӀехь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.